Hebat banget mobil lu. Tanah bapak udah dijual ya? Pak Rama, beli sendiri nih. Enak aja. Lu nggak diajak ngomong. Pura aja lu. Lu gue tahu, Jal. Lagi nungguin ponakan gue ya? Iya, masa nungguin lu? Jal, ini kan mobil lu baru. Ajak gua dong sekali-sekali ke Monas. Gua pengen naik mobil baru, Jal. Gila kali ini orang. Laki-laki udah 4 orang di sini. Bawa lu lagi. Repot gua tau nggak? Enak aja. Jal, sekali aja, Jal. Udah. Ayo, mau ngomong apa lu? Enggak. Julia mana? Julia di dalam, ntar yuk dia keluar. Jal, ajak Jal sekali aja, Jal. Mau ke Monas? Iya. Salin dong, ntar malu dilihat gubernur. Aduh, gubernur? Iya. Gue sekarang salin dong. Iya. Gue nggak pakai jas. Iya. Cepet ya. Iya. Yang wangi ya. Iya. Bos, kita kerjain, Bos. Iya, masa kita bawa kambing bandot begitu. Cabut. Cepet naik, cepet. Di sini. Ayo, Bos, susah. Lu dulu. Masuk kita, Bos. Cepet. Iya, ntar. Pala, aduh, pala. Ayo, ini tunggu. Ih, susah amat sih. Dorong, ayo, jalan. Kaki lu. Ayo. Goblok, kaki. Kakinya. Urusan lu brengsek lu. Gua sumpahin biar banyak kempes.